Yog koj yog ib tug txiv tsev zoo, koj yuav tsum txuag nyiaj, koj tsis txhob pho nyiaj loj loj, koj yuav tsum paub hais tias koj muaj ib tsev neeg tos ntsoov, koj yuav khwv rau lawv noj, koj yuav khwv rau lawv haus. Koj tej me tub me nyuam pawg pes lug lawv ntsia ntsoov tias koj mus lawm, koj los koj yuav yuav zaub yuav mov los, koj los koj yuav yuav txiv hmab txiv ntoo los. Tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv lawv tos ntsoov tias koj ua txiv seb koj puas yuav cev khaub ncaws no rau lawv thaum twg, yuav lub tsho no, lub ris no, txhais khau no, lawv tos ntsoov koj. Mas yog li no koj yuav tsum tau txuag nyiaj, koj ua txiv koj yuav tsum tau txuag nyiaj. Koj nco qab ntsoov hais tias yog hnub twg tej me tub me nyuam tsis muaj noj tsis muaj haus, koj tus poj niam tsis tau noj tsis tau haus, ces yog koj tsis tau noj tsis tau haus ntag. Mas yog li peb yuav tsum tau txuag nyiaj kwv tij neej tsa. Lub niag neej uas peb tshuav nuj tshuav nqis, lub niag neej uas peb luab nuj luab nqis, lub niag neej uas tsis muaj noj tsis muaj hnav, yog ib lub neej tu siab kawg nkaus li. Kuv muaj ib tug phooj ywg uas nws yog ib tug neeg tsis siv nyiaj, ib tug neeg uas siv nyiaj ntau heev li, phuam lam kawg li, siv nyiaj ntau tsis txawj txuag nyiaj li. Nws muaj peev xwm yuav tsis tau ib ce khaub ncaws los rau nws cov me nyuam hnav, yuav tsis tau ib daig zoo los rau cov me nyuam noj li ntag. Yog li muaj ib zaug thaum xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj, ces yog li ntawd nws thiaj li mus yuav tau ib txhais khau rau nws tus ntxhais. Nws yuav tau ib txhais khau rau nws tus nyuag ntxhais na, mas tus nyuag ntxhais ntawd mas zoo siab tshaj plaws uas tus ntxhais tau txhais khau tshiab. Ces nws thaum ib tag hmo lub caij ntawd no no mas, yog li nws thiaj li mus xyuas seb tus me nyuam puas vov pam, tus nyuag ntxhais puas vov pam no ces nws txawm mus qhib teeb mus saib seb tus ntxhais puas vov pam no ces ua cas nws mus kho pam rau tus ntxhais vov no ces nws pom tus me ntxhais muab txhais khau coj mus puag pw. Nws tus me ntxhais muab txhais khau coj mus puag pw mas lub sij hawm ntawd mas hlais nws lub siab kawg nkaus li. Hlais nws lub siab tshaj plaws li, nws tias ntuj ni ntuj, ua cas kuv ua txiv nyob na kuv yuav khwv tsis tau ib daig zoo rau tej me nyuam hnav, yuav tsis tau ib txhais khau rau tej me nyuam rau, yuav ntshaw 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 tag npaum li no, yuav kiag tau ib txhais nyuag xwb niam yuav ntshaw ntshaw ntshaw, niam coj txhais khau coj mus puag pw huv tib si. Sim neej no zoo li kuv na puas zoo ua neeg nyob? Puas zoo ua neeg nyob? Sim neej no txhais tau hais tias kuv yeej yuav tsis tau ib nkawg khau rau kuv tus me nyuam rau li. Hnub no yuav tau los txog thiaj ntshaw tag npaum li no thiaj li coj txhais khau coj mus puag pw. Kwv tij neej tsa, nws puas chob koj lub siab? Nws puas zoo li ib rab riam uas hno koj zuj zus tuaj, nkaug koj lub siab zuj zus tuaj? Yog thaum koj pom tej tij neej tsa sawv daws, koj yog ib tug txiv tsev zoo koj yuav tau txuag nyiaj tiag tias, koj yog niam tsev zoo koj yuav tau txuag nyiaj. Kwv tij neej tsa, tu siab kawg uas peb ib txhia nej nyiam mus ua hluas. Tsis hais nej cov niam tsev, nej cov txiv tsev uas nej nyiam mus ua hluas, nws yog ib txoj kev tu siab, ib txoj kev txaj muag kawg nkaus li na. Qhov uas nej cov niam tsev nej mus ua hluas, yog hnub twg koj muaj lub siab phem koj ntxeev siab rau koj tus txiv na, hnub twg yog hnub uas koj muaj lub siab ntxeev rau koj tus txiv lawm, koj muaj lub siab phem koj tsis ncaj rau koj tus txiv lawm mas hnub ntawd koj yuav hnav tshiab heev, hnub ntawd koj yuav tha khaub peb ntau heev li ntag. Mas cov khaub peb twg yog cov zoo mas koj yuav mus xoov nyiaj, koj mus yuav cov khaub peb no coj los tha, mas koj yuav siv nyiaj ntau kawg nkaus li hnub uas koj ntxeev siab rau koj tus txiv ntawd. Rau koj xav tias koj yuav tsum ua li ntawd koj thiaj zoo nkauj, tus hluas nraug ntawd thiaj yuav nyiam koj. Mas yog li no peb tseg txoj kev ua hluas no na. Koj yuav tsum hnav rau txhais khau zoo li no, hnav cev khaub ncaws li no, cov style tshiab zoo li no, mas koj yuav tsum tha de ncauj zoo li no, koj yuav tsum txiav koj cov plaub hau kom zoo li no, mas koj siv nyiaj ntau heev li na. Mas lub sij hawm thaum koj siv nyiaj zoo li no ces koj yuav pluag ntag, rau qhov koj yuav muag tsis tau lawv tej me tub me nyuam noj, koj yuav tsis muaj ib kis nyiaj cia rau tom tha na khas li ntag. Muaj ib hnub twg raug kev txom nyem koj cia li mob pom, lossis koj cia muaj ib yam dab tsi uas yuav siv nyiaj, koj yuav tsis muaj ib kis nyiaj li ntag. Hnub ntawd los yog hnub koj yuav mus luab nqis, hnub ntawd los yog hnub koj yuav mus txais nuj txais nqis. Mas yog li no tseg txoj kev ua hluas nej cov niam tsev, yus lub neej yus kawg rau yus tus txiv li lawm xwb, yus yuav tsum tau ua ib tug neeg zoo tiag tiag. Txoj kev puas tsuaj puas ntsoog lauj, yog koj mus thab hnub twg yog koj mus ua phem mas koj yuav raug kev puas tsuaj loj tiag tiag li. Yog hnub twg koj tus txiv paub kiag tias koj ua phem lawm, koj tsis ncaj lawm mas hnub ntawd koj tus txiv tsis hlub koj, koj xav tias koj yuav mus tsim koj ib lub neej tshiab, koj mam li mus yuav dua lwm tus tshiab uas koj nyiam nyiam, koj thiaj xav ua neej. Kwv tij neej tsa sawv daws na, ib tsoom niam tsev sawv daws, tsis tau li na. Koj yuav muab koj tus txiv pov tseg tsuj koj tus txiv li no mas tsis tau li ntag. Koj ua li no lub neej mas koj muab rhuav dua, nws zoo li teg dej num uas koj twb ua hauj lwm twb tau 20 dollar tauj ib xuab moos lawm, koj rov qab mus pib dua txoj hauj lwm tshiab. Nws zoo li daim teb uas koj twb ua twb yuav sau qoob sau loo twb yuav muag tam sim no ntag, tab sis koj muab daim teb no pov tseg es koj mus pib dua, mus luaj dua daim tshiab, mus tshom dua daim tshiab, mus tseb dua noob rau daim tshiab. Yog koj ntxeev siab rau koj tus txiv mas koj yuav ua li no thiab koj lub neej yuav qeeb npaum li ntawd, yuav phem zoo li ntawd. Ces yog li no txhob khwv txog qhov uas koj yuav mus muab tus txiv tso pov tseg. Kuv yuav hais txog cov txiv neej thiab, tam sim no kuv hais txog koj seem, koj ua tib zoo mloog qhov uas kuv hais txog koj yog tus niam tsev seem. Ib me pliag kuv yuav hais tus txiv tsev seem tso. Mas yog li no koj yog ib tug niam tsev nco qab ntsoov yus lub neej los mus tag li no los mus xaus li no lawm, koj yeej nyiam laus li cas xij peem koj tseem hluas hluas kuj xij peem li. Hnub no koj hla koj niam thiab koj txiv lub taw rooj mus lawm, koj yuav tsum tau mus ua zoo. Luag thiaj xav tuaj tsuj koj lub taw rooj, luag thiaj xav paub hais tias koj yog luag tus ntxhais, yog luag caj luag ces, es koj yuav tsum tau mus thiaj. Peb twb mloog zaj nkauj tag los ntawd lawm tias koj yuav luag nce toj koj yuav nim no nrog luag ua na, mas yog li no koj nqis hav koj yuav tsum nrog luag mus, luag ncaj luag zoo li cas, koj tus txiv coj li cas ua li cas koj yuav tau mus yoog tsev Hmoob ntawd, koj yuav mus muab lawv niam hu ua niam, muab lawv txiv hu ua txiv, es koj lub neej yuav los mus tag li no, yuav los mus xaus li no. Qhov uas yuav zoo ces yog qhov koj mus thiaj koj tus txiv, mus hawm koj tus txiv, es koj lub neej yuav zoo ces yog ntawm koj tus txiv lawm xwb. Mas yog li no nej tsis txhob khwv txog qhov hais tias nim no ua neej nyob na yog koj tsis ua hluas ces tsis tsim nyog, poob peev dhau lawm. Yog yus tsis mus nrog luag ua hluas, yus tsis mus nrog luag ua nkauj ua nraug ces poob peev dhau lawm. Kwv tij neej tsa ib tsoom niam tsev, nej txhob xav txog qhov no kiag li na. Qhov uas nej mus xav hais tias nej yuav tsum tau mus deev hluas, nej yuav tsum tau mus deev tsis pub yus tus txiv paub, tsis pub leej twg paub li, yus mus ua yus ntsiag to tsis pub leej twg pom li. Yog koj muab siab khwv tau li no, ntiaj teb no yeej tsis muaj secret nyob qhov twg li na, thiab ntiaj teb no muaj npam na. Yog tias hnub twg peb tsis ncaj ntag ces tseev koj zais li os, muaj ib hnub yeej yuav tawm los, muaj ib hnub sawv daws yeej yuav paub xwb xwb li. Qhov no yog npam, qhov no yog qhov uas luag tias tsis muaj secret nyob hauv ntiaj teb no. Mas yog li no peb cov ib tug niam tsev zoo peb yuav tsum nim no tsis txhob mus nrog luag ua hluas, yuav tsum tau los mus kawg siab rau ntawm yus tus txiv xwb, es lub neej ces yog li ntawd xwb. Txoj kev hluas, txawm yog koj yuav xav ua npaum cas los nyias yuav tsum uv nyias, nyias yuav tsum tso nyias pov tseg, nyias yuav tsum, txoj kev no nws tsis yog ib qho kev uas yuav koob yuav kav es noj yuav tsau mus. Koj xav, koj sim ua tib zoo xav, txawm yog nws yuav lom zem npaum li cas rau koj, nws yuav zoo siab npaum li cas rau koj los nws kav ib pliag xwb, nws kav ib chim xwb, nws kav ib hnub xwb, nws yog ib txoj kev txhaum, nws yog ib txoj kev uas mob siab mob ntsws, ib txoj kev uas yuav tua neeg. Mas yog li no koj yuav tsum tseg qhov uas peb ua hluas ntawd, txhob mus xav txog zaj ruam ruam es xav hais tias yog koj tsis mus ua hluas, koj tsis mus ua hluas nkauj, koj tsis mus deev mus tham rau ib tug tshiab ces koj ua neej poob peev dhau lawm. Koj txhob mus khwv lub tswv yim ruam ruam li no ib tsoom niam tsev sawv daws na. Txhob mus ua li ntawd li. Koj lub neej yeej yog xaus thiab tag rau koj tus txiv xwb, txuag koj kom dawb huv rau koj tus txiv xwb, es koj thiaj yog ib tug niam tsev zoo, es koj yuav tsum tau ua ib tug niam tsev uas kom xyuam xim, es ib tug niam tsev es kom paub tab. Koj hnav los hnav tham mab das, tha de ncauj los tha tham mab das, xyuas yog yus tus txiv nyiam li cas yus mam ua li ntawd. Koj hnav ib ce zam yog koj hnav rau tus txiv ntsia xwb os, koj hnav rau tus txiv saib xwb na. Koj tsis yog yuav hnav ib ce zam mus rau luag saib, koj yuav tha plhu liab ploog mus rau luag lwm tus saib. Ces yog li no ces feem ntau peb cov txiv neej Hmoob mas kuv hais lo lus no mas kuv thov txim ua ntej tso, thov txim ua ntej rau nej tso. Nej coob leej ntau tus mas nej mus tham rau Suav teb, mus tham rau Nplog teb, mus tham rau nim no Thaib teb, mas hnub twg yog nej lub siab qaug rau txoj kev mus ua hluas no lawm mas ib puas tau ib phav li os nej siv nyiaj loj na. Ib tsoom txiv tsev sawv daws na, nej yuav siv nyiaj loj heev li na yog hnub twg nej lub siab qaug rau txoj kev mus ua hluas lawm. Nej lub siab qaug lais, nej lub siab mas ntxhi pes chiv li lawm li ntag, nyob tsis taus li lawm ntag mas nco cov hluas nkauj pem Suav teb uas mos mos kawg nkaus, plhu dawb dawb kawg nkaus ntawd, nco cov hluas nkauj uas tim Nplog teb hais kwv txhiaj zoo zoo ntawd, zoo zoo nkauj ntawd, nco cov nyob Thaib teb es luag luag nyav es hniav dawb paug es mos mos ntawd, mas nej yuav nco cov hluas nkauj no mas nej yuav muaj tsawg kis nyiaj los nej muab xoov yuav pib nyob hoom tag nrho huv tib si mus xyuas li xwb. Mas nej yuav los yuav cov telephone khoj ntau heev li mas nej hmo nej hnub tham, nej mus ua hauj lwm los nej tseem yuav tham qees mas cheb yuav sib tsoo yuav hla teeb liab li ub li no li thiab. Nws yuav danger tas zaj tas zog li rau nej ib tsoom txiv tsev sawv daws os. Mas yog li no, koj puas agree, koj tsis agree kuj kav liam koj, tiam sis kuv hais rau koj na, yog hnub twg koj ntshaw txoj kev ua hluas lawm, mas hnub ntawd koj yuav siv nyiaj loj heev. Hnub ntawd mas koj yuav tsis muaj ib kis nyiaj li. Koj yuav mus luab, koj yuav mus luab ntau heev li, koj yuav mus muab credit card siv tag li lawm, koj yuav mus apply tej credit card qualify ib phav, qualify ob phav los koj yuav muab thau tag nrho tib si coj mus yuav telephone tham hluas nkauj thiab yuav pib nyob hoom ya rov qab mus saib cov hluas nkauj rau qhov twb teem lawv lawm. Ces yog li no koj yuav rov qab mus yuav, rov qab mus nrog lawv ua nkauj ua nraug, koj yuav siv nyiaj ntau heev li. Cov hluas nkauj ntawd lawv hais tias yog hais tias kuv yuav tham koj no mas koj yuav tsum tau yuav ib lub mus taus rau kuv, yuav ib lub tsheb rau kuv lossis ua ib lub tsev rau kuv mas koj yuav lav tag nrho tib si li na. Mas koj yuav los muab credit card coj los tshoj tag nrho tib si coj mus ua lub tsev rau tus hluas nkauj tim Suav teb, coj mus ua lub tsev rau tus hluas nkauj tim Nplog teb os. Mas yog li no koj poj niam tseem yuav pab koj them cov nqi no huv tib si li. Mas neb yuav tshuav nqi ntau heev li, neb yuav luab cov nuj nqi no ntau heev, nws yeej yog koj nqi xwb tsis yog kuv nqi os, tsis yog leej twg nqi li. Koj mam them koj qhov no, yes, seeb kawg koj mam them koj los mas, tiam sis mas peb hais txog txoj kev uas peb tshuav nuj tshuav nqi, peb hais txog txoj kev uas peb txom nyem, mas yog li no ib tsoom txiv tsev sawv daws, yog li no kuv xav hais tias peb yuav tau point qhov no. Yog koj yog ib tug koj lub siab twb quaj qaws thiab koj lub siab twb ntxhi pes chiv txog tias koj yuav ua li ntawd lawm no mas koj maj mam uv na, maj mam uv tam sim no maj mam txo. Koj yuav tsum tau maj mam txais, koj yuav tsum tau nim no, yog koj mus xyuas kwv xyuas tij ho mus pom hluas nkauj ho yuav nyiam zoo nkauj npaum li cas los, lossis koj saib movie es koj pom hais kwv txhiaj zoo npaum cas xij peem, yog pom ces lub qhov muag pom ces nws pom nws, tab sis mas qhov uas koj yuav nqis tes mus nrog nws ua hluas, nqis tes mus daj mus deev, yuav mus yuav nws ua niam yau, yuav mus luab nyiaj, tsis muaj nyiaj los yuav mus muab credit card coj mus tshoj li ub li no, qhov no yog qhov kuv hais. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav tsum tau ceev faj qhov no tiag tiag li. Yog koj ua li no koj lub neej yuav poob qab mus li ntag. Koj yuav poob qab mus li ntag, koj yuav tsis muaj ib kis nyiaj li, twb tsis hais yuav muaj nyiaj, koj tseem yuav tshuav nuj tshuav nqi ntau kawg nkaus li. Yog vim li cas thiaj li hais ua luaj txog txoj kev nkauj kev nraug no, ib tsoom txiv tsev thiab niam tsev, yog li cas thiaj hais ntau tag npaum li ntawd? Rau qhov tias txoj kev ua hluas no yog tias koj tsis ceev faj, muaj ib hnub koj yuav mus kis tau ib tug mob los, hnub ntawd koj yuav muab koj txoj sia coj mus pov tseg li na. Koj yog ib tug neeg zoo zoo, koj hais lus nkig nkuav, koj hais lus ntse ntsuav na, ib tsoom kwv tij lawv twb vam koj, lawv twb ntsia ntsoov koj tias koj yog tus ntse dua ntais huv tib si. Es hnub no hnov hais tias koj mus kis tau mob lawm, hnub no hnov tias koj mob lauj AIDS lawm, hnub no koj kis tau ib tug mob Thaib teb los, koj kis tau ib tug mob Nplog teb los, kis tau ib tug mob nim no yog ua koj deev hluas nraug muaj tus mob no lawm. Nej cov niam tsev tau ib tug mob zoo li no lawm no ces lub sij hawm no ces koj lub neej puas li. Muaj tsawg kis nyiaj los koj yuav muab coj mus yuav tshuaj noj tag nrho, coj mus ntsib nais maum, coj mus kho tag nrho thiab koj yuav muab siv tas huv tib si li lawm. Koj txhob xav tias peb tsis ruam npaum li ntawd es peb yuav cia li mus nim no kis tau ib tug mob es mus tham tus hluas nkauj muaj mob es peb tsis ruam txog qhov tias mus tham tus hluas nkauj es muaj mob ntawd kom kis mob rau peb, peb tsis ruam npaum li ntawd. Kwv tij neej tsa, peb txhob plhom moj kiag li. Tus hluas nkauj uas zoo zoo nkauj uas koj ntseeg hais tias tsis muaj mob ntawd ntag yog tus uas mob ntag, koj twb tsis paub. Niaj hnub nim no na, peb mus tso zis nyob ntawm qhov chaw uas tso zis xwb, koj tso zis xwb cov zis ntawd nws txaws hauv lub dab tso zis ntawd rov qab tuaj lo koj xwb na, lo koj tej chaw mos xwb koj twb mob tau na. Yog li no yuav mus hais txog qhov tias koj yuav mus chwv ib tug hluas nkauj, mus deev ib tug hluas nkauj, koj nim yuav tsis mob, koj nim ntse ntse es nim yuav tsis mob koj no. Koj twb tsis paub li, ua neej nyob hauv ntiaj teb no xyov yuav dawm ko taw hnub twg, yus noj mov yuav tom nplaig thaum twg yus twb tsis paub na. Yog li yuav mus npav tias yus ntse mus no mas yus tsis lam mob ib zaug. Kwv tij neej tsa, peb txhob mus plhom moj kiag li, peb yeej tsis ntse kiag li, peb yeej tsis paub li, ua neej dig muag nyob hauv lub ntiaj teb no xwb na, peb ua neej dig muag xwb. Mas yog li ceev faj, koj yog ib tug niam tsev los koj tsum ceev faj, koj yuav nyiam looj hnab npaum li cas xij peem na. Kuv mas kuv yuav hais tag tag li ib tsoom niam tsev txiv tsev sawv daws na, koj yuav nyiam looj hnab npaum li cas li, koj twb tsis paub tias nws xiaj npaum li cas, koj looj hnab los xyov nws yuav zoo li cas, koj twb tsis paub, tsis plam plaws lo kiag, plam plaws nim no poob kiag rau ib qho qhov twg, koj mob kiag koj twb tsis paub. Mas yog li no, lub sij hawm thaum nej mus ua nkauj ua nraug nej zoo zoo siab tuaj lawm mas ib pliag nej ces tuag los tuag kiag tsis yuav hnab li lawm no los kuj muaj. Mas yog li no tej no tej kev peb tham tob tob, tej no tej uas peb Hmoob hais tias tuag yeej tsis qhia dab, ciaj yeej tsis qhia neej li os. Tiam sis mas kwv tij neej tsa, yog tsis muab coj los hais, tsis muab coj los tham, koj yuav ua li cas paub? Lwm leej lwm tus uas tseem tab tom npaj siab yuav ua, yog tsis muab coj los tham coj los hais, lawv yuav ua li cas paub? Es ceev faj no, peb txoj sia no thaum tuag mas nyuaj heev kwv tij neej tsa. Nej puas paub tias thaum yuav tuag cas lawv yuav zij ncauj tag npaum, lawv qhov ncauj yuav zij tag li, yog ua cas thiaj lam zoo li ntawd? Rau qhov tsis xav tuag li na, koj yig tsis tau txoj kev tuag li na, ces koj thiaj li quaj thiaj li qw, ces koj thiaj li zij ncauj tag tom hniav tas li. Thaum koj yuav tu siav no mas nws nyuaj heev, nws mob heev li na. Thaum yus yuav tuag no nws mob heev li os, nws tsis yooj yim tuag li na. Kwv tij neej tsa na, tsis yooj yim tuag kiag li na. Mas yog li no peb yuav tsum tau txuag txoj sia no, tsis txhob lam tau lam ua dog ua dig. Nej cov niam tsev los tib yam, txiv tsev los tib yam, ceev faj tsam tau ib tug niag mob ces yus lub neej ces muab pov tseg kiag li ntag. Hnub ntawd koj mus txog tom hlob lawv tsev los lawv muab rooj rau koj zaum, lawv tsis pub koj zaum lawv cov rooj os, lawv yuav xaiv rooj rau koj zaum os. Mas koj zaum lawv cov rooj tag mas koj mus tsev lawm mas lawv muab cov rooj coj mus hlawv pov tseg, lawv muab cov rooj coj mus ntxuav os. Yog tias hnub twg koj muaj ib tug niag mob lawm na, vim li no thiaj hais tag npaum li no kwv tij neej tsa. Koj twb mus ua ua lawm yeej tsis ua cas los mas, yav tag los koj yeej ua ua lawm yeej tsis ua li cas li, koj yeej keej kawg uas yav tag los koj yeej ua lawm yeej tsis ua cas rau koj, koj yeej keej mas. Tab sis mas tom ntej mus koj tsis paub li na, koj rov qab ua ntxiv mas xyov koj yuav mag hnub twg mag hmo twg li na. Ib tsoom niam tsev thiab txiv tsev na, yog li ceev faj qhov peb ua nkauj ua nraug no. Txawm yog peb xav ua npaum li cas los txij hnub no mus ub na, nyias ub nyias. Nej txhob xav tias ntshe hauj sam tsis xav tham hluas nkauj no, nej txhob xav tias cov xib fwb tsis xav tham hluas nkauj no. Sawv daws yeej muaj lub siab ntuj yeej pub qhov niag uas txiv neej nyiam nyiam poj niam ntawd, tus hauj sam los yeej nyiam poj niam kawg, tab sis mas nyias ub nyias, nyias ub nyias xwb na kwv tij neej tsa. Yog li no kom peb nej yuav tsum nyias yuav tsum ub nyias xwb, lub neej no tsis yog ua si na. Ces yog li no peb tham txog tus txiv tsev zoo thiab tus niam tsev zoo txog ntawm qhov kev txuag nyiaj mas peb tham li no xwb. Mas yog li ntawd lub sij hawm kuj tsis tshuav ntau li lawm, yog sij hawm tsis txaus ces peb mam rov qab tham dua lwm zaus ntxiv thiab, tab sis mas kuv yuav muab cov lus no coj los tham tsuag tsuag, xab laub tsuag tsuag los mus kom tas. Nqe thib ob tuaj mus, tus txiv tsev zoo thiab tus niam tsev zoo mas yog zoo li no. Tus txiv tsev uas yog tus txiv tsev zoo mas nws yuav tsum tau tsis txhob muab nws tus poj niam coj mus piv rau luag lwm leej lwm tus, thiab tus niam tsev zoo mas nws tsis txhob muab nws tus txiv coj mus piv rau luag lwm leej lwm tus. Koj tsis txhob hais li no tias ua cas sim neej no es cas koj tsis muaj qhov muag pom luag tej poj niam los ua cas? Luag tej poj niam luag niam ua li koj ko, luag tej poj niam tos luag tau noj tau haus, tos luag tsim txiaj luag twb tsis ua li ko los sav. Txhob muab yus tus poj niam piv rau lwm tus ib zaug li. Koj tsis pom niam tij lawv los? Koj tsis pom phauj lawv los? Koj tsis pom koj cov phooj ywg lawv los? Txhob piv rau koj tus poj niam rau lawv ib zaug li, mob lawv heev li. Lawv yuav chim tas zaj tas zog li, txoj kev chim ntawd yuav ua rau nej lub neej puas, mas koj txhob muab tus poj niam piv rau lwm tus ib zaug li. Tus poj niam los tib yam, koj yeej nyiam tau ib tug niag txiv dig muag, ib tug niag txiv lag ntseg, ib tug niag txiv ruam ruam kawm ntawv tsis siab los xij peem, koj tsis yeem muab koj tus txiv coj mus piv rau lwm tus kiag li. Koj tsis pom luag tej los? Koj tsis pom hlob lawv los? Koj tsis pom nim no yam uas koj cov phooj ywg los? Luag twb tsis ua li koj ne. Luag ib tug txiv tsev no luag twb tsis ua li koj ne, ua cas koj ho ua li ko? Koj tseg kiag cov lus no mas koj tsis hais kiag li ib sim neej na. Koj chim npaum cas koj nrhiav lwm lo lus hais, txhob muab koj tus txiv piv rau lwm tus kiag li. Txhob muab koj tus poj niam piv rau lwm tus kiag li. Nws yog ib qho uas mob tshaj plaws li na. Rau qhov tias koj muab piv rau tej tug neeg uas luag tej zaum luag yog neeg zoo, luag kawm ntawv siab, luag zoo nraug, luag ntse ntsuav, luag coj kwv coj tij coj teb coj chaw na, es koj muab koj tus txiv coj mus piv rau ces koj tus txiv yuav mob heev li, nws yuav mob siab heev li tias ua cas koj lam muab koj tus txiv cem piv rau luag tus ntawd. Ces no ces tus txiv yuav tu siab twj ywm rau koj, nws lub siab yuav txias rau koj hnub uas koj muab nws cem piv rau luag, koj yuav, txoj kev ua txij ua nkawm ntawd yuav puas tsuaj mus mas yog li ceev faj. Koj tus uas yog tus txiv los tib yam, koj tus poj niam nyiam ib tug niag lag ntseg, ib tug niag dig muag, tus niag qeeb qeeb, tus niag zoo li vaub kib, tus niag nim no yog uas hiav hiav, tus niag nim no uas ntxa kaus xij peem, tus niag phem li cas kav liam nws, tus niag ruam ruam tsis paub ntaub tsis paub ntawv xij peem, txhob muab nws piv, txhob muab nws piv rau lwm tus ib zaug li. Ceev faj ib tsoom txiv tsev thiab ib tsoom niam tsev os. Qhov uas peb muab tus txiv piv rau lwm tus thiab peb muab tus poj niam coj mus piv rau lwm tus mas yog thaum npau npau taws xwb na. Thaum yus muaj npau taws na mas yus thiaj li, thaum zoo zoo siab mas yus yeej paub lawm, yus yeej tsis piv li, yus yeej tsis cem yeej tsis piv li. Tab sis mas thaum yus chim tuaj lawm es yus uv tsis tau, es yus chim tuaj es yus uv tsis tau ntawd na, es yus cheem tsis tau yus ces yus thiaj li chim dhau na ces yus thiaj li muab cem piv kiag. Mas yog li ceev faj thaum koj chim chim na. Kuv hais no mas kuv tsis tau yog hais thaum koj zoo zoo siab, kuv hais no mas kuv hais thaum koj chim chim ntag. Koj chim chim koj yuav tsum ceev faj, koj yuav muab koj tus poj niam piv rau luag lwm tus yog thaum koj chim chim. Koj yuav muab koj tus txiv piv rau luag lwm tus yog thaum koj chim chim. Thaum koj zoo zoo siab koj yeej tsis piv os, thaum chim koj thiaj piv xwb. Yog li qhov no yog qhov koj yuav tsum tau ceev faj na. Qhov no yog qhov thib ob, nqe thib ob uas txhob muab yus tus txiv lossis tus poj niam coj mus piv rau luag lwm leej lwm tus. Qhov thib ob, qhov thib peb tuaj mus, koj yog tus txiv tsev zoo, koj yuav tsum paub los mus appreciate koj tus poj niam. Koj yuav tsum paub appreciate, koj yog ib tug niam tsev zoo koj yuav tsum paub appreciate koj tus txiv. Lo lus Hmoob mas xav tsis tau li. Lo lus tias appreciate no mas yog yus nco txog nws txiaj ntsig na. Yus nco txog nws, yus nco hais tias yog vim yog muaj nws. Vim yog muaj nws mas peb lus Hmoob mas hais li no xwb, tsis paub yuav hais li cas. Es koj yuav tsum los mus appreciate. Lo lus tias los mus appreciate no mas yog los mus nco txog nws hais tias ua koj tsaug yog vim muaj koj ua txiv, nim no peb thiaj li tsim txiaj, vim muaj koj ua niam es peb thiaj tau noj, mas yuav tsum appreciate. Vim muaj koj ua niam es kuv thiaj li rau siab mus khwv noj khwv haus, vim muaj koj ua txiv es kuv los kuv thiaj qab siab los mus nim no ua ib tug niam tsev zoo, es kuv thiaj li qab siab los mus khwv na. Mas peb yuav tsum appreciate, peb yuav tsum nco txog tias vim muaj nws, nco txog tias